为社会食品，罗酒有各种味道，如溶剂罗酒、豆腐罗酒和鸡蛋罗酒。可是这种罗酒只喜欢吃素，因为跟尼古或酒桌蛋糕一起招待了。怎么样呢？这是中小企业空间舞蹈古村的外售蛋糕。在百寿蛋糕商店看到，我家是张父亲欣赏一碗古牛肉酒，一点也不像吃普通肉酒。九尾百寿蛋糕，因为跟牛肉丸子或九九蛋糕招待了。百寿蛋糕商店建在北德兰路十号福家横道线，自从2000年开始，被德里利吉安多坚持了。他家丸子因为当买牛肉时，牛肉丸子很容易招待的。以前丸子穷着荒废了，可是因为有点多，这些丸子穷已融为肉酒的十倍。现在努里亚尼在楼店买牛肉丸子，每天他花8到10公斤牛肉和丸子2-3公斤。Tadinya kan orang tua sebelum buka bakso tangkar ini kan udah usaha macam-macam. Terus akhirnya dibuka bakso tangkar ini karena kan kita ngelihat tuh kalau pas beli dagingnya di sana itu ada tangkar itu kan tulang-tulang muda itu kan. Itu di sana tuh kayak pemanfaatannya kurang gitu loh. Sebenarnya itu kan enak ya kalau dibuat sup atau apa. Nah, akhirnya kita berkreasi dengan itu, mencoba untuk membuat untuk pengganti jerohan yang biasanya di bakso itu kita ganti dengan tulang muda. 结果，牛蹄不但软糯可是又好味道。除了好吃的丸子以外，白色蛋糕的巧皮是好肉质，因为有很多香料。每天很多人来到白色蛋糕商店，如这些教师趁休息时间寻找丸子肉球。他们来的原因是白色蛋糕有好味道，武当古村和节俭计算便宜，7500吨到11000吨。Pengolahan khususnya itu kita pakai panci presto agar lebih lunak. Walaupun mereka udah lunak, tapi kalau disajikan begitu aja kan kurang enak ya. Kita presto dan kita kasih bumbu-bumbu agar rasanya lebih keluar kayak gitu. Penasaran santannya sih ya. Dan itu rasanya cukup enak. Lumayan. That's our 我们的报道，谢谢你们的注意，再见。